Untuk keterangannya dengan remotor Novit, dengan kejadian truk Aguling, truk Aluca ini gimana? Ini kejadiannya tadi pagi katanya, Pak. Ayo maju, maju. Ya, terus Pak? Ini diduga supir ketundu, Pak. Ketundu? Terliap. Oh. Terliap jadi langsung ke kiri, langsung ke Murdaja. Jadi gagar. Oh iya, iya. Gagar ke Diraja, Pak. Untuk sopirnya sama kernitnya ini gimana? Supirnya alhamdulillah selamat. Untuk kreditnya saya tidak tahu, boleh Pak, kelebihannya saya tak tahu. Oh iya.